Cing. Minuman baru. Cingnya ajak minum ya. Cek. Bodoli telepon lu. Halo. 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 Iji ini. Kamar mandi meju. Hah? Meju ngide. Oh, cing. Main lagi. Pengen? Ada minuman baru nih. Hujan. Oh, pada aja celaki kok pedidi. Oke, sip. Pada aja nutup. Nah, sip. Nah, Jani men. Oke. Luncur. Ngapa gini keripitan? Oh, gue suka ngerti kan minumannya jelek asalnya sih. Oke, siap. Keripitan apa? Oke. Oke. Sip. GPL lah. Yoi. Yuk. Yuk. Nyak masih main si Cing ini. Lu ganti tuh lemari ini lo. Sambil ngantiang cicipin dulu deh. Yang tengah botol kan. Sama tabuh lu. Terakhir tadi nak balik harus ingat metabuh lu. Ramane tadi nak balik. Aneh sing nang-nang malonan. Nah, amun tuh deh Kang Wang, ya bas liu lengah nyancai sing. Sisane marake. Nih, kesiap deh nih. Sing masuk. Konen lewat kolongan. Kene pahit saya ini dari lemu, tengah seroki, ngomong banget. Wuih, men, apa mungkin sih? Nah minimal tengah botol gitu nake. Ya gitu ngong kuat, anak sing kuat. Namun bak minum, main jak anak minum nih. Sadire. Ayo ini minum. Oke. Tapi ngong, aki betenan. Nah. Main aku pakin. Iya, dijak ngebur lah. Hai. Ini arak baru nih ngong. Arak baru nih. Coba ya. Nah. Wuih. Adi celuluk cara naga ngong, misi nyimbuh. Ibu ngute keras kali arak ini. Nah, jadi aki ngong nah. Nah. Nyimbuh si ngong. Adi lalah kini harakin ngong. Ngong, ini ke Jani, giliran kedua nah. Hei, cukup. Wuih, adik kenor ngong. Cukup. San ngajakin Jani suwut kengken kaden ngong nih. Mereka penekang lu. Sing, nah ada aturannya minum. Minum mesti peraturan, wis remankan main tinju mereka ini ngong. Ya minum satu seloki Eke Padmesari itu bagaikan bunga teratai. Orang minum kalau baru satu seloki diibaratkan sari bunga yang sedang mekar gitu. Dwi Martani artinya saat raga minum yang selokian kedua ucapannya masih jelas, ramah dan memberikan hiburan kepada semua orang gitu. Mayen pang telu menekang apa ada ngong? Tri kaula busana artinya orang minum 3 seloki ibaratnya pembantu yang sedang berpakaian indah. Men yen pengpat catur wanara rukep. Yen bepangpat minum disinilah kehilangan pengendalian diri mulai meningkat gitu. Men yen pang 5, peng 6, peng 7 apa ada ngong? Kos ada deh cai. Kosan minum cai.
Nah, wange ngong ini no. Yen minum bencai pilihan minuman ane melah nake aleh ane medekes nih jani ngong mang minuman ipidan kejani nak nu hidup tuh. Ngalah ngong ngalah. Wow, dini bengong kaken kelewaran saya ini bidang ngadu berang itu. Izin dong main kan, coba. Main. Apa ngong? Nu ngali-ngalian GPS nih jeung Aden. Iya. Awas. Woi, ngong, ampat nekat betenan ngong, apa ngebuan dek? Awake sing kodak jalan. Betepok ngong. Nah lu, kedalaman 50 meter sih. Nah. Wah. Bengenah ngong. Bengenah. Cen dong ngong. Bengenah. Hai. Ini yang ngomong. Ara beraguan-guan hoi. Nih. Ini yuk. Nih minuman misi BPOM RI. Aman ya, aman minumannya? Aman. Bos 100 tahun minuman ini. Woi, aman dikonsumsi berarti. Satu abad. Ci kudu umur deh. 35 ngong. Tapi Desember ini genep 50 umur sange. Adi paling engke ngong. 50 umur saya ini. Tuan minuman ini ajak cair nih. Bisa aja anu. 50 ngong. kakin kelewaran cair ini 52 tahun bengalain. Oh, kira-kira ci benduang tahun. Ngengken? Umurnya patuh jak kakin kelewaran cair Oh, ini. cicing ada orang bangke awake. Nih, diale deh. Ceng. Oh, misi bea cukai nih. Umur bea cukai. Nih coba malu jani. Oh, coba lu. Pangkawang asane. Aja. Main ke ngong. Cicing, ada kaos ganti cai. Aduh. Tuh, melangi ngong. Gak. Sama gitu nih, ajaknya kisidang lu ya. Ini minuman ngungnya lu coba lu. Tadi. Ini minuman ngungnya lu coba ya. Tadi. Katong medekes. Ale. Ayo oke. Ike Padmesari. Dwi Martani. Gak apa lah ngedogen. Terapang anaknya. Bupang 4 sing inem tuh. Nyoba ngong. Nyoba pang 4. Iya. Engken. Kerja sana ngom. Goloh. Halus. Lah. Ngom sing demen nih kini tuh. Demen ngom. Ini dongdet lange. Ini jangan ngomong di petang-petang nih. Dingin masih ngong nyaga di ini. Sing kini hadiah? Hadiah? Si demen sih. Demen hati ngom. Nah kadang berbaik hati ngong. Kebang mesti minum. Tapi bikin minum. Oke tuh. Ini sambil orang timpal cangin ngom. Timpalnya orang main. Pangklu. Ngong karam gede malu nah. Nah ngom. Timpal sini karam main soalnya. Hati-hati di jalan ngom. Agak enggal megedi. Si Udo nih kelutu nang ngono senawa minuman jan nih. Naik kalu ya, Pok. Wih. Dwi Martani. Eke Padmesari. Weh. Sing ate ngalang wene. Aduh, kelutin lemah nih nang. Weh, ini mari ya tegene. Main betul, main. Kalian. Wih, agak ada sini abu. Hai, Dekat di tonggo sini. Wih, cok meregeng dang. cai bos mare nengok. Ada cara tawang minuman ini. Encen nih. Oh, Weh, sorry lah lu. Nih oleh-oleh ulingong. mau. Oh. Ini bapaknya, Cai. Wih, GGH nih. Oh. Keke, minuman bapak nawaki pidan nih. Kapan saya ini pidan? Oh, Ini anak ber 100 tahun loh ini. 1 abad. Oh. Wih, ini abad udah ada dong awaki nih. Ini belum mati lah dong saya ini. Ciceng ada dong awaki seger. Ini segar nih. Oh. Ini minuman ini. Nu. Coba lu nih. Nah, lagi.
Tapi nak sinadi liu-liu minum cai. Nak boraine tuh nih jak ngong. Ke Padmesari. Dwi Martani. Ri. Kaule. Naon cai sih? Ide lo ngat loki deh nah. Coba nanti malu. Puy, Ken. Belelengan tuh asalnya cai. Belelengan. Oh. Memang. Asal pengomongan gege Hah? pasti beleleng. Pasti beleleng. Pasti beleleng. Jangan, Cai. Wow. Nah, lu ke? Hah? Mencek keripitane, Cai. Oh, saja. Nih, ada. Cicing, belalang beleng bungut Cai ini. Tenang. Apa sih? Beh. Oh, sapinya. Cai. Cai. Adi sang apa main? Jangan sang. Meneh. Cele. Cile anak langsung santap anake. Kone cai keripitan. Bener. Bener nih apa keripitan ya nih? Kone nanti ini keripitan lu. Nah, sekali lagi cari sibuk awaki bane. Nah, mau pengecep. Wih, cocok nanti nih ya gegehan nih. Cocok di mana? Cocok. Gorengan lu. Nah. Eke, Padmesari. Dwi Martani. Jadi awake duene aduh Bang Dwi Blatung makan.